Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Swa kona haya. Yeah, of course namhlanje ta khala Ben Mayengani the president. I'm laying at the killing of course. Nakukwanja ke man. So previous mga mahleka ta vele oh you ko enta video la ke komse ko ako kwanja ku haya mahloni kai komse ko hayi la ku hlanganisa Mr Post na Ben Mayengani the president. However, eka the same exact day of course ka sungula fosela 23 March Ben Mayengani ivi a respond a nga zanga hlwela ni hlamarini na mina I was shocked ku endleka yini a ni mention ngopfu na cancer ngoni mi nga ni mention ni nge ku va ni mention hinkwenu mi tele ngopfu so hi fike hi vona Ben president na yi nga fika yi tsala yi ku lo rhavo vanhu. Which means in other words Ben Mayengani the president yi vheta yi cancel marito lama of course kokwana ku yi nga ma kombisa yo va invite va ri vambirhi vele in other words in relation of vele to his club. Hayi leswo guys a vusaveti bya Ben Mayengani hayi byi tirhi hinkwako ma swi vona n'wina swi tirhi ku yi na mali or a wu na mali tanihileswi mi swi vonaka kwalano. So in other words Ben Mayengani the president yi zama ku loko kokwana Chauke mi nga ni lorheli leswi in other words yi zama ku kha yi kombisa loko mi nga ni lorheli and stuff like that. So yeah mhaka yi clear it means if yi la ku rhamba vele yi fanele yi make sure of course ku ya chuza yi fike yi chuza wun'we it's either hi la ku famba na Ben Mayengani or hi la ku famba na Mr Post regardless yo yi teka mani ku nge vi na issue ku rhanga mani. I don't think ku ta va na issue in that format yi ta teka wun'wana n'wana yi n'wi lavaka loko ri ku pfuriwa le ka club then yi tlhe ya teka wun'wana wa loyi nga ta yi kha yi n'wi lava so ku ta ku ri choice ya yona in that way swi clear swilo loko swi nge endli ku hosingo Mr Post na Ben Mayengani va va ka the same event ka siku rin'we unless yo ndla sweswo ni nga swi vula vele mi kuma ku yi fika yi nga va byelanga va kha va nga ri awe ku va performa ka the same event ende swi nga onha ku vele tleli vo Ben Mayengani loko ku ri ku performa yena last a nga pfumeli and stuff like that ma vona mhaka leyiwa. Alright. So hayi leswo guys hi ta khe hi vona ku swi ta kha swi fambisa ku yini but hayi ti-hopes to yi va invite va ri vambirhi a yi vheti yi ti rivala ne. So hi leswo guys loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Vanhu va ka hina ni la ku khumba mhaka yin'wanyana leyi vanhu va ka hina a hi ringetini ku tihlayisa vavanuna ku wela swa dlaya ku wela ni vula loko n'wanuna a khemiroho na n'wansati loyi a nga terminate khwiri or n'wansati loyi a nga susa ndzhwalo. Vavanuna vo tala or majaha mo tala lomu majoni mi kuma ku va vuya kaya hi mabokisi hi mhaka ya ku va va khemiroho na vavasati lava nga susa mindzhwalo or vanhwanyana lava nga susa mindzhwalo. Vanhu va ka hina a hi tirhiseni majasi ya vukon'wana va ri kuwa ro tshuka ri na xivungundzeni na n'wina vana va swikolo n'wina mi nga tiyunivhesiti va majaha i kuma ku n'wana wa nhwana i bihe emirini i la ku ta ku loko a fika kaya vatswari va nga swi voni ku a bihe emirini ivi a terminate khwiri ivi wena i fika i kha miroho ivi i lova. Hi xona xitsundzuxo xa mina lexi lava ku tsundzuxa vanhu va ka hina ku ri a hi ti hlayiseni vanhu va ka hina na khensa swinene a hi kuleni hi va lavanene.